أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم النشور، أما بعد. أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات والأحباب في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barin jahangolu hal konton tilo yinto. Ame tambi e konin dalta awa konto diya kumo min na sile ɲohon ma duniya ɲafe. O dole mu yinti, insha Allahu ta'ala. Mbe Altala tantula subhanahu wa ta'ala, man saba man sakallanke, hakiso ni nemo jidi Alla kilama. A na bundunkelu, a na la sayba kallankelu, hana bulantoluma ila yawmiddini. Allahumma amin. Wo kola, bei na konto diya kumo be tala fonninke la kan, londo jangaro be minnu la. Londo jangaro be fonninke minnu la, na message ɲimbe taha kan wololu ma. Surtout na fonninkelu mini be bo kan Lagine katara bi Mauritanie ma surtout. Bi na message o ɲimbe taha kan fonninke la ma mini be bo kan Lagine hatta ha londi ɲinin dula ba londo jangaro bi la hatta ha jara Mauritanie. Mauritanie mbadiŋilu, londi ɲinindingira le mu Mauritanie ti, i konin alim be hawul lo ɲaminna. Ashanaqita, singintingolu, na jahanga kebalu, i ni daltale kende ke, kende ke, kende ke. Wo shanaqita to wolu, bi albala ba dole jana boyi a banko kan. Albala min ŋa lon, a be jahanga ya toro kan, a be misilimi ya toro kan, a be misilimolu talon toro kan. Nu wala mu wahabiya yati anin awa, mini safu yi famma ko tolmu sunna leti, sunna moholu. Wol be albala min ke kan duniya, wo bata biti awa, Mauritanie fanan kunna ɲin wahato, hama soto. Je toho koto min ba kun ko shanaqita tolu, singintingolu. Awa, ko ke mohol lamu, wo londu dunkelu lamu. Na fonninkeli sa taha karandula non na ɲin wahato, awa, a phénomène o bata wuli buɲale, kende ke moholu be bo kan Lagine bi hata ha londo ɲini Mauritanie. Bari na fonninke mini se taha karanje, ni min ŋa wicin nin kije. Nse kulu la jala, a tahata jangaro min jara, wo me jara. A se jangar kutala fanan la a la jangaro kanje. Hambi, ha jahiliya la jahiliya kan. Ha kulombaliya la kulombaliya koto kan. Na fonninke mini se taha karanje. I me taha alhagigo londo ɲinin, i me a soto fana. Wo jangaro wo mbata wolla korosi, a bata wuli société logula. Awa. Wo karandingilalu mbadiŋilu. Alin se yilitu. Fonninke mini be karan kan Mauritanie, ali si yilitu. Ali taha londo alhagigo tombon fule to. Ali kana taha je mohol hal manene. Ki be kila la sunna ko la kunna, wa hatrenti kila sunna ku kunna, be kukutala kunna, ni wala mu hormantanya ti, ni wala mu kulubaliya ti, ni wala mu awa, safe habo buluto. Bari kila toxo yala, sallallahu alayhi wa sallam. Kila ha seni woma, i hi denga la sunno la, I manna bara sunno ɲinna, i konin Alla kila hi yamara la ɲaminna, sallallahu alayhi wa sallam. Wo jangaro wo la bata wuli jensenna na jahangaya société kono la, na fatafinya société kono la, duniya société lu kono la. Na fonninke li se taha karan. Bari i se taha kukuta la karan, min ta alhagigo ti. Iyo, ni tahata, i ni murtu kaŋalu lese nan ma, fantubaya kaŋalu, kulubaliya kaŋalu, fartolu, hajjutu i la adolu ma, hajjutu i la misilimiya ma, hajjutu i la londo ma, londo min ŋa ke, i hi tolu ta londo ma lon ha bo i ɲoxonto, hajjutu londo ma. Badingila ali sen yilitu jeku, hasagi hi yilitu. Hatugu, londo a keso o manjan. Altala hamo min kanda londo saharin ye, londo kendo yen, wo keso manjan. Bon. Fonninkelu, kun fo tentu, ko n be taxala kun fa bodula, ko ba ko, awa, Lagine, a te ba jeri ɲami ma ko londin tije, wa hatara, londo ba, ba singi kotola, a bi ba kan wo balu kunna, ko a be taxala Muritani. A be taxala jangaro min jara la Muritani silen, wo me kendeya, anin jangar kutase nan kan. Iyo. Arabu alhagiga lonni lalu, i ha toxo lale ko saratanul asr. Nge waxato min kolla, cancer le mu wahabiya yati, min safu i famma ko sunna, cancer min ba kan ha fan domu, a ba kan hala miningi domu, a ba kan hala société domu, jahiliya nin hormantanya kan. Donc, wo cancer wo, wala bata dungu damu tan na jahangaya société kono la, fo ali ŋa kuma ma ha fonninkelu hakkilo la bunya jema. Sunna kaŋa ɲin kanalu mannene, sunna kaŋa kani ketu, hatugu i se moxolu ketu, kombe sunno le to. Iyo. Kila alayhi salatu wassalam, Altala ko a yenne ko, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Na misilimiya diino ɲa timmarinŋe mu kabirin gandi. Altala hole dali Alla kila yen Alqur'ano kono la. Awa. Wal hagigo wo, wonte nuhundi. Awa. Kila la bange kiso ni nemo bayen, a ko, "يسروا ولا تعسروا." A hayin fala saybolle, mini tahata diino yita wandi moxolu la, a ko yen kalu kula soneya kibulla, alkana diino la goleya i bulu la. Iyo. Mba, wahabiya ɲini ko, "اليوم أكملت لكم دينكم," ko nte sahari. Ko diino man kamali hambi, ki tolol hakan al kamali la. Hatula moxoli ketula silen sunna kumo la, wa hatara nte sunna kuto. "اليوم أكملت لكم دينكم." Itol ko, ko diino man timma, "وأتممت عليكم نعمتي." E ko, ko nemo, diino nemo a man timma folo. Iyo. Bara Altala ko le ko a ha diino nemo le timma le kila la, sallallahu alayhi wa sallama. "ورضيت لكم الإسلام دينا." Ndi ɲa taliyen misilimiya diino la fana ma. Ha ke ɲama, "بالتي هي أحسن. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن." Muhammad ba diino ɲi ɲa sifa moxoli yen. بالحكمة. Falloŋo la, tahaso la, bunya la, horomo la. Iyo. "ولقد كرمنا بني آدم." Hadama dingi bunya, bunya danna siringi la, a fota hadama dingi le yen, a man fa muslimi o doronyen, a man fa kafirul doronyen, a fota hadama dingi bele yen, "ولقد كرمنا بني آدم," hadama dingi nga bele bunya, bunya danna siringi la. Awa, na wahabiya ɲini ko, ko bunya wonte keri. Nin kumin bo ɲa, fo hi yilitu, ha sagi hi yilitu, ha hakkilol ma pekku pekku. Iyo. "والموعظة الحسنة," mohol kawandi ku. kulo nin kuma fala. Har kafiro le mu, a kili ku, wala hake kila ko, yassiru wala tu'assiru. Al sone ya ke moxoli yen, al kana kuto gole ya moxolu bulla. Ala al sone ya le, al kana gole ya. Awa, i tolu nata, i ko shaddidu. Yo, waqtulu. Ala la gole ya, ala moxol fanan kela nofe. Kila alayhi salatu wassalam, a ko le yassiru wala tu'assiru. Alu dino la sone ya moxolu bulu la. Kulo nin fallonŋo kan, bunya nin horomo kan, wala tu'assiru. Al kana kele lo moxo yen. Al kana moxo nani. Al kana moxo haruma farsa. Al kana kulubaliya tilim moxo la. Ɲin fondin kel dun. Alla kila kiso nin nemo bayen, a hi tahamanse ɲenne, a ko hudasa'ul asnani. A ko dindinin lamu, dindin kulubali bal lamu. Sufaha'ul ahlami. A ko no hentun titi. Iyo, i man fuyije dino ɲinto. I karamo hola hay karan kulubaliya minna, i ba kan holla jensen duniya kono. Iyo. A ko la yujawiz imanuhum hanajirahum. I la limaniya bi datole, a man tambi ka woro hontingilu la. Badingila alsi yilitu kende ke. Iyo. Alsi yilitu kende ke hatugu. Nje tahakan awa, catastrophe min kan jannin be sila jema, alwiqayatu khayrun min alilaj. Iyo. Domur kari si jangaru le, haji ha tuje wala hafisa janni ba dumula hi jangaru. Ntol jawo mala to. Jannin jangaro yimbe jensen nan na jahanga ya société la. Mbe kumala kanne alko mohol si fallo, mohol si kenyalo, mohol si tahamaɲalo, mohol si londiɲini ɲalo. Mohol se horomo la kanta, ha mohol horoma. Hal kafiro le mu ya kanne ha horoma. Sakoro ki misilima ɲoho. Na janga fo ninke ini silen. Min be karan kan Mauritanie. I safo le ko, a ko na kebalu kolu fata jahiliya bala kolla. Allahu akbar. Almun kisla hantanga baringilu. Iyo. Wo ma ɲuma fonninkeliye min be londi koto, wala hake nje video ɲin kela, ha hakkilolu la kuninga ma. Iyo. Ha hakkilolu la kuninje ma, mohol hi fallon hatta hasi hi kenya lon. E konna alfalu. Allahu akbar. Iyo. Humus salatinu. Iyo, wassadatu wal umara. Abu Madian al-Ghaus, radiyallahu anhu, Abu Madian al-Ghaus, radiyallahu anhu, a hayinna bange.